Helo, Branwen Ellis di'n enw i, a dwi'n gynghorydd busnes gyda Busnes Cymdeithasol Cymru. Gyda ni heddiw, mae Corina Lloyd-Jones sydd yn gyfarwyddwr adnodda dynol menter a busnes. A mae wedi dod yma heddiw i ateb nifer o gwestiynau parthed adnodda dynol sydd yn bwysig iawn yn ystod y cyfnod yma. Felly, Corina, os gai gychwyn gan ofyn cwestiwn i ti, y cwestiwn cyntaf. Sut mae clerientiaid yn dewis pa staff sy'n gymwys ar gyfer y cynllun cymorth swyddi? Pwy i ddod â nhw nôl amser llawn a phwy ddewis ar gyfer cronfa ddiswyddo? Diolch yn fawr. Diolch Branwen, diolch yn fawr i ti. Mewn gwirionedd, mae hyn yn dibynnu ar asesiad y busnes o'r galw disgwyliedig am ei cynnyrch neu wasanaeth yn unol â'r rhagolygon ariannol cyn wedyn mapio gofynion o ran adnoddau. Mae'r cynllun cefnogi swyddi coronavirus wedi gyfyngu swyddi sy'n cael eu hystyried gan y gynghellor fel swyddi sy'n hyfyw. A'r ffordd mae'r Llywodraeth yn mesur hynny yw bod rhaid i staff weithio leiaf treian o'i horiau gwaith arferol. Felly dyna'r allwedd cynta i'r cynllun. Mae rhaid i'r staff sydd yn defnyddio'r cynllun weithio o leiaf treian o'i horiau gwaith arferol. Mae'r gofyniad o ran isafswm oriau'n rhan allweddol fan hyn. Os nad oes gan y busnes ddigon o waith i'r ddarparu hyd at treian o'r oriau, ni fydd modd cynnwys yn y cynllun. Fodd bynnag, efallai na fydd gan rhai cyflogwyr waith o gwbl i staff mewn swyddi penodol. Nid yw cyflogwyr yn gallu jyst creu gwaith o nunlle i'r staff i'w wneud, a mae hyn yn broblem ar y funud i gyflogwyr mewn sectorau fel lletygarwch, hamdden, chwaraeon ac adloniant, ond gallai hefyd fod yn sefyllfa sy'n wynebu nifer o gyflogwyr os bydd mwy o gyfyngiadau yn cael eu cyflwyno mwyn rheoli'r pandemig. Mae'n ymddangos felly bydd rhaid i gyflogwyr ystyried opsiynau eraill ar wahân i'r cynllun. Diswyddiadau o bosib i gyflogwyr lle nad oes gwaith ar gael ar hyn o bryd. Hyd yn oed os ydy'r swyddi hynny yn rhai hyfyw yn y tymor hirach pan wneith pethau gwella pan fydd sefyllfa'r pandemig yn gwella. Ac felly wrth fynd nôl i'r cynllun cefnogi swyddi, bydd cyflogwyr yn sylwi bod canran y gost iddyn nhw'n gwrthbwysio'r canran o oriau cynhyrchiol sy'n cael ei gweithio gan y staff o ran y busnes. A realiti yw ei fod yn costio mwy na 50% yn fwy wrth ychwanegu cyfraniadau pensiwn ac yswiriant gwladol yn ogystal i gyflogi nifer o bobl sy'n gweithio 40% o'r amser o'i gymharu â llai o bobl yn gweithio'n llawn amser. Yn hytrach, bydd rhai cyflogwyr wrth gwrs yn edrych ar geisio cytuno ar wythnos weithio fyrach gyda'i staff, lle maen nhw'n cael tal am yr oriau maen nhw'n gweithio yn unig, ond heb y gefnogaeth ariannol ychwanegol o'r cynllun wrth gwrs. Mae'r darlun yn gymleth ac felly allai pwysleisio unwaith eto mae'n bwysig iawn i gyflogwyr i edrych ar yr galw am yr cynnyrch neu'r gwasanaeth dros y misoedd nesaf, yr rhagolygon ariannol ac wedyn lle mae'r adnoddau yn mapio. Os ydy cyflogwyr yn penderfynu peidio gwneud defnydd o'r cynllun cefnogi swyddi ac yn penderfynu trafod newid y modau gwaith gyda staff neu hyd yn oed diswyddo rhai staff a chadw eraill arno ar oriau llawn amser. Mae hynny yn llai ddeiniadol i staff wrth gwrs, ond o safbwynt y cyflogwr, mae'r rheswm y cyflogwr am gychwyn trafodaethau o'r fath yw bod nhw mond yn gallu affordio talu am yr gwaith mae staff yn cyflawni. Mae'n bwysig felly i gyflogwyr i ystyried eu rhesymau dros eu benderfyniadau ac yn gallu esbonio hynny i'r staff yn glir. Gan fod yr argyfwng yma mor ddigynsail, mae'n bosib iawn bydde staff, undeb llafur neu cyrff cynrychiadol eraill, mae'n dibynnu beth yw'r isadeiledd sydd mewn lle o ran ymgynghori a thrafod yn yr gweithle. Mae'n bosib bydd staff yn fwy agored i edrych ar wahanol opsiynau, yn ymwedig wrth wynebu gorfod falle cau busnes neu gwynebu diswyddiadau fel yr opsiwn arall. Opsiynau gallai cyflogwyr ystyried falle yng nghanol y cynllun swyddi ar un llaw, y diswyddo ar yr pegwn arall. Opsiwn yn y canol falle yw
trafod ymestyn cyfnod ffyrlo, ond bydde hynny pan ddaw'r cynllun y Llywodraeth i ben diwedd mis hyn yn gost uniongyrchol i'r busnes wrth gwrs. Mi alle cyflogwyr hefyd ystyried cynnig gwyliau ddidal neu gostwng oriau neu tal staff. Os bydde gan cyflogwyr rywfaint o waith, ond dim digon i gadw pawb i weithio'r oriau o'n nhw'n gweithio cyn y pandemig, y dewis ola wedyn yw diswyddo neu redundancy, gan efallai cadw rhai o'r gweithwyr i weithio'r oriau arferol, ond lleihau y gweithle'n gyffredinol. Mae yna ddadl bod hynny'n anheg pan mae yna cynllun mewn lle gyda'r Llywodraeth sydd yn ceisio cefnogi staff, ond fydde fe ddim yn anheg o reidrwydd os ydy'r cyflogwyr, fel wedys i gynnau, wedi ystyried ei achos busnes yn drwyadl ac wedi dod i benderfyniad gyda'r holl wybodaeth, yn enwedig wrth ystyried yr costau ychwanegol bydden nhw'n gwynebu wrth ddefnyddio'r cynllun cymorswyddi o bosib. Mae gan gyflogwyr rywfaint o hyblygrwydd wrth ddiffinio pylled i swyddo, so wrth ddiffinio pwy neu pa staff fydde dan fygythiad o ddiswyddo, bydde fe'n anodd i staff i herio dewis cyflogwr, lle bod cyflogwr wirioneddol wedi meddwl am bwy i ddewis mewn pwll diswyddo. Enghraifft, dweder bod angen llai o weithwyr yn yr adran y busnes sy'n cynhyrchu cynnyrch. Bydde fe'n briodol i gynnwys pawb o'r adran cynhyrchu wedyn yn yr pwll. Ond os oes ydych chi gweithwyr, falle yn yr ochr dilifro cynnyrch, sydd weithiau yn neidio mewn i'r adran cynhyrchu i helpu, neu bod nhw'n cyfro absenoldebau neu beth bynnag, bydde fe'n ddoeth i ystyried ehangu'r pwll wedyn i gynnwys y staff hynny, lle bod na modd am newid rolau gweithwyr ag ati. Gallai fod yn rhesymol wedyn yn yr achos hynny i ehangu'r pwll. Mae hyn yn faes yn anodd, yn enwedig wrth newid y modau gwaith staff, a mae diswyddiadau hefyd yn faes anodd adnoddydynol, a mae yna tipyn o cyflogaeth o gwmpas e. Ac felly mae yna adnoddau am ddim i gael. Mae ECAS enghraifft yn cynnig adnoddau llythyron a polisïau ag ati ar ei wefan am ddim, a mae hefyd gyda nhw llinell gymorth sydd yn rhad ac am ddim i gyflogwyr ac i staff i ddefnyddio, a swn i'n annog cyflogwyr i trafod gyda rheini yn ogystal ag estyn allan am unrhyw gefnogaeth ychwanegol sydd ar gael ar unrhyw adeg. Diolch Corina. Yn amlwg mae yna lawer iawn i ystyried y fanna ar gyfer y cyflogwyr. Fyswn ni'n hoffi annog hefyd i gleientiaid gysylltu efo ni, Busnes Cymdeithasol Cymru, os ydyn nhw am gael rhagor o wybodaeth neu gyngor. A mae gennym ni hefyd, chi'n bod y webinar lawn ar gael ar y cyfeiriad YouTube ar y sleid. Felly ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Sut mae cyflogwyr, Corina, yn newid telera ac amodau cyflogaeth? Beth yw ystyr ymgynghoriad ystyrlon? Diolch. Diolch, Branwan. Ie, i bwysleisio, mae hyn i gyd yn hollol ddigynsail yn diwedd. I ni mewn pandemig argyfwng sydd yn ddigynsail, ac felly mae'n bosib iawn fydd staff Undeb y Llafur neu'r cyrff cynrychiadol yn dibynnol eto beth yw'r drefn o fewn y sefydliad. Mae'n bosib iawn bod pobl yn fwy parod i edrych ar wahanol opsiynau, yn enwedig pan maen nhw'n gwynebu felly cau busnes neu colli swydd fel yr opsiwn arall. A gallai hynny cynnwys newid telerau ac amodau gwaith, a ddefnyddiwn ni'r enghraifft fan hyn o falle cytuno ar gyfnod o wylau ddidal neu newid amodau falle gostwng pai neu gostwng oriau. Ac felly ar gyfer unrhyw newid fel hyn, mae e'n newid o'r gytundeb cyflogaeth. Felly bydde angen cyfnod o ymgynghori, lle bydde'r cyflogwr yn darparu'r holl wybodaeth addas, a mae'r wybodaeth addas bydden nhw'n darparu i'r staff yn cynnwys yr newid maen nhw'n cynnig,
so esboniad o'r newid, y rhesymau busnes. A mae'r rhesymau busnes yn bwysig fan hyn, achos mae'n bosib iawn pan mae staff yn ymwybodol bod na cynllun cefnogi swyddi mewn lle, fydden nhw'n holi, wel pam i chi ddim yn gwneud defnydd o'r cynllun sy'n cychwyn o'r cyntaf o Dachwedd, lle mae'r Llywodraeth yn gallu cefnogi chi i dalu costau cyflogi ni. Bydde rhaid bod gan y busnes ateb wedyn i hynny, a bydde hynny wedyn yn cynnwys edrych ar yr galw am yr cynnyrch neu'r gwasanaeth dros y misoedd nesaf, cymharu hynny wedyn gyda'r rhagolygon ariannol, a mapio hynny yn ôl i adnoddau, gallu rhannu'r wybodaeth yna gyda'r staff o ran pam maen nhw wedi penderfynu peidio defnyddio'r cynllun cefnogaeth ac wedi dod at y staff i, enghraifft, negodi lleihau oriau. Bydde hefyd angen esboniad o unrhyw effaith ar gyflogaeth yr aelod staff, a bod yr camau mae'r cyflogwr yn ystyried cymryd yn glir iawn. So os ydy'r cyflogwr, enghraifft, yn awgrymu bod nhw yn gostwng oriau am fis, ond bydd nhw yn parhau i adolygu yn ystod y mis hynny, bydde fe yn ddoeth i roi syniad i'r staff o sut fydde'r oriau yna'n gweithio, a bydden nhw'n gweithio ambell diwrnod llawn a cael rhai diwrnodau ffwrdd, neu a bydden nhw'n gweithio ychydig o oriau bob dydd, ond dim shifftau llawn, i fapio hynny allan ac i drafod wedyn gyda'r staff, i gael barn nhw am beth sy'n cael ei gynnig. Hefyd, os ydy yr cyflogwyr yn rhagweld bod pethau'n mynd i wella, bod nhw'n esbonio yr amserlen i'r staff wedyn o ran pryd mae'n bosib gall pethau gwella, gallen nhw falle cychwyn gyda oriau gwaith, cynyddu oriau gwaith eto. Mae'n bwysig wedyn, ar ôl rhannu'r gwybodaeth yma gyda'r staff, bod y staff yn cael cyfle wedyn i fynd i ffwrdd i ystyried y gwybodaeth, ac yn cael ei annog i holi cwestiynau, ac mae'r atebion wedyn mor agored a phosib ac mor amserol a phosib yn ystod yr cyfnod. Lle os oes na undeb llafur neu grŵp cynrychiadol mewn lle, mae'n bosib byddai'r cyflogwr yn gallu trafod gyda'r grŵp hynny ar ran grŵp o staff neu'r gweithle gyfan. Neu o leia falle os maen nhw'n gallu dod i gytundeb yn enwedig o ran oriau a pai, gallai hynny gosod, gallu fe hwyluso'r broses o ran creu cytundeb unigol. Ond os nag oes undeb llafur neu grŵp mewn lle, bydde rhaid i gyflogwr ymgynghori'n unigol gyda phob aelod staff sy'n mynd i cael ei effeithio gan y newid. Y nod fan hyn yw ddod i cytundeb, a mi ddyle unrhyw gytundeb cael ei nodi yn ysgrifenedig, a bod unrhyw ymrwymiad ysgrifenedig wedyn yn cael ei gadw ato yn ystod y cyfnod. Mi allai hyn, tas y fe yn cael ei gytuno a'i weithredu yn addas, mi allai fe cadw gweithwyr mewn swyddi am gyfnod, a o bosib ar ddiwedd y cyfnod bod yr opsiwn o gorfod diswyddo neu redundancy wedi osgoi. Petai gweithwyr yn gwrthod newid amodau gwaith, ar ôl trafodaeth ystyrlon a digon o amser i ystyried, bydde cyflogwr wedyn angen ystyried y camau nesaf. Mi allai cyflogwr diswyddo, so dismiss yn yr achos yma, ac ail gyflogi ar telerau newydd yn syth, neu mabwysiadu mesurau gwahanol, ac yn amlwg ar hyn o bryd mi fydde'r opsiynau gwahanol yn cynnwys ystyried diswyddo neu redundancy. Diolch Corina. Felly neges glir yn dod drosodd y fanna i fod yn resymol, yn deg ac yn glir gyda'r gweithwyr yn den amlwg. Hefyd unwaith eto byddwn ni'n hoffi just tanlinellu bod gynnon ni'r webinar lawn ar YouTube os ydy bobl eisiau edrych ar y webinar lawn, a hefyd i gysylltu efo ni os ydy bobl eisiau cyngor un i un felly. Diolch. Felly ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Pa opsiynau sydd ar gael i fusnesau cymdeithasol sydd â staff sydd wedi bod yn cysgodi ac nad ydyn nhw'n teimlo'n gyffyrddus yn dychwelyd i'r gwaith? Drosodd i ti, Corina, diolch. Diolch, Branwen. Dyma sefyllfa sydd wedi codi nifer fawr o weithiau i nifer o gyflogwyr
dros yr misoedd diwetha. A'r brif neges fan hyn yw dylai cyflogwyr ystyried eu sefyllfa'n ofalus cyn gwneud yn ofynnol i weithwyr fynychu'r gweithle, os maen nhw mewn un o'r categorïau fregus. Os mae gweithio gytre neu adleoli rhywun sydd yn gwrthod dod nôl i'r gwaith oherwydd maen nhw yn naill ai un o'r categori fregus iawn neu categori fregus, maen nhw'n gwrthod. Os oes na opsiwn gadael nhw gweithio gytre neu adleoli nhw i rôl sydd yn bosib i wneud o adre, efallai mae hynny yw'r opsiwn fan hyn dros dro. Lle nad yw gweithio gytre yn bosib o gwbl ar gyfer gweithiwr sydd mewn un o'r categoriau risg, dylai cyflogwyr gynnal asesiad risg priodol a gweithredu mesurau rheoli mwyn rheoli'r risg i'r unigolyn hynny, gan gynnwys cynnig swyddi mwy ddiogel iddyn nhw yn y gweithle sydd yn galluogi nhw i gadw'r pellter cymdeithasol ac ati wrth eraill a sicrhau helendid personol. Ar ôl trafod y mesurau rheoli risg, os ydy'r unigolyn yn parhau i wrthod i ddychwelyd, mae angen i'r cyflogwr ystyried yr amgylchiadau penodol a rheswm neu rhesymau pan fod yr unigolyn yn pryderu ynglyn â dychwelyd i'r gwaith. A mae hynny wedyn yn unol â unrhyw ganllawiau sydd mewn lle gan gynnwys iechyd cyhoeddus presennol. A mae hynny'n bwysig cyn dod i benderfyniad o ran os ydy'r cyflogwr yn mynd i gwrthod cais yr unigolyn i weithio gytre, ac o bosib cymryd camau disgyblu neu gadw taliad nôl oherwydd bod yr absenoldeb yn anawdurdodedig. Achos mae rhaid bod yn ofalus fan hyn bod cyflogwr wrth wneud hynny ddim yn gwahaniaethu yn erbyn yr unigolyn mewn unrhyw ffordd. Mae'n bosib iawn bod unigolion sydd mewn categorïau risg yn cael eu cynnwys dan y ddeddf cydraddoldeb fel anabl, ac felly mae'n bwysig iawn i ystyried unrhyw addasiadau rhesymol ac i eto i drafod gyda nhw, i wrando ar beth sydd gyda nhw i ddweud a beth sydd yn poeni nhw. Hefyd cofiwch, os nad oes risg o wahaniaethu a bod cynllawiau cyhoeddus yn nodi, gallai cyflogwr wneud cais rhesymol i rywun i ddychwelyd i'r gwaith. Mae yn bosib cychwyn ymchwiliad yn erbyn yr unigolyn na a chymryd camau disgyblu o ran bod nhw'n gwrthod dod yn ôl i'r gwaith. A mae'n anebygol yn yr achosion hynny, fydden nhw'n derbyn unrhyw dal os ydy'r absenoldeb yn anawdurdodedig. Ond swn i yn awgrymu mai hynny yw'r cam diwetha i gyflogwyr a mae angen trafod yn ofalus gyda'r unigolyn i gychwyn. Mae hefyd hawl gan weithwyr i beidio cael eu diswyddo, so dismissal, am gwyno am amodau gwaith aniogel neu wrthod gweithio dan amodau o'r fath. So os oes modd gan gweithwyr profi, mae'r prif rheswm neu'r unig rheswm dros diswyddiad nhw oedd bod nhw wedi cymryd camau yn ymwneud â pryderon iechyd y diogelwch. Bydde hynny'n golygu diswyddiad anheg yn awtomatig. Mae'n bosib gallu gweithle gyda risg sylweddol o ddal Covid, lle nad oedd mesurau diogelwch addas mewn lle, dod o dan y categori hwn, ac felly cynghorir cyflogwyr yn gryf i wrando ar unrhyw bryderon sydd gan staff ac eisiau datrys nhw mewn modd cyfeillgar mwyn diogelu iechyd y diogelwch y gweithiwr. Mae rhagor o wybodaeth reit ddefnyddiol ar wefan yr Health and Safety Executive ynglyn â sut i sicrhau bod staff yn dychwelyd i'r gwaith yn ddiogel, gan gynnwys templedi ar gyfer asesiadau risg. Noder hefyd, os yw aelod staff yn gwrthod dychwelyd i'r gwaith ac yn cael ei arwyddo i ffwrdd o'r gwaith gan feddyg dan fitnot, bydde hawl ganddynt i dal salwch statudol ac yna bydde angen i'r cyflogwr dilyn weithdrefn rheoli absenoldeb salwch. Ar y llaw arall, gallai pandemig coronavirus fod wedi gwneud i gyflwr iechyd blaenorol, megis enghraifft gorbryder, yn anoddach i'r gweithwyr i reoli. Gallai gweithwyr sy'n dioddef o gorbryder neu cyflwr iechyd meddwl, enghraifft,
weld bod cyflwr nhw wedi gweithygu o gynlyniad i bryderon sy'n gysylltiedig â Covid, efallai teithio i'r gwaith neu bod mewn ardalodd cyhoeddus. Ac os ydy gorbryder yn atal nhw rhag mynychu'r gwaith dan amgylchiadau hyn, mae'n bosib iawn eto bod nhw'n cael ei ystyried ar absenoldeb salwch ac felly'n gymwys i dderbyn tal salwch statudol. Mewn achosion hefyd, lle mae staff yn ddioddau o gorbryder difrifol, gallai hyn gael ei ystyried fel anabledd a dyle cyflogwyr wedyn gofyn am gyngor meddyg neu arbenigwr iechyd galwedigaethol i gael rhagor wybodaeth am sut i gefnogi a thrin yr unigolyn na mwyn adnabod yn benodol os maen nhw'n anabl pa fath o fesurau allan nhw roi mewn lle i gynorthwyo ac i helpu nhw i ddychwelyd i'r gwaith. Felly mae'r darlun fan hyn yn gymysg iawn a mae'n bosib iawn i gynnal trafodaethau cyfeillgar gyda'r unigolion hyn i adnabod beth yw sefyllfa unigol nhw cyn mapio'r ffordd addas ymlaen i bawb. Diolch, Corina. Yn amlwg, ti'n gwybod, mae'n sefyllfa anodd i bawb yn dydy ac yn gyfnod pryderus iawn i'r cyflogwyr yma. Byddwn ni yn hoffi annog i'n clientiaid ni gysylltu efo ni, Busnes Cymdeithasol Cymru, os ydyn nhw am gael mwy o gyngor, ti'n gwybod, ar y pwnc yma. A hefyd, i danlinellu unwaith eto bod y wemin ar llawn ar gael ar YouTube. Felly, sawn ni ymlaen i'r cwestiwn ola, Corina. Mae yna gwestiwn yn fan hyn. Pa bolisia a gweithdrefna y dylai clientiaid fod yn ei hadolygu ar hyn o bryd? Diolch i ti. Diolch, Branwen. Wel, mae'r pandemig yma yn sicr ar mesurau dan glo wedi profi cytundebau cyflogaeth a pholisiau i'r eithaf. Mae wedi profi ni gyd i'r eithaf yn diwedd. Mae pholisiau adnoddydynol wedi cael prawf go iawn. Mae rhai o'r sialensau mae cyflogwyr yn gwynebu angen datrysiadau tymor byr, lle mae eraill wedyn angen newidiadau mwy parhaol i gytundebau a pholisiau. Fy mhrif cyngor i gyflogwyr yw i ystyried beth sydd angen nawr. Beth sydd angen nawr i gael ni trwy'r cyfnod nesaf yma. Gan hefyd sganio'r dyfodol, a'r rheswm fi'n gweud hynny yw bod ni ddim yn gwneud unrhyw beth nawr sydd mynd i fod yn anodd i ddatod neu i newid eto yn y dyfodol. A mae hynny yn balans anodd iawn i bob cyflogwr ar hyn o bryd. Mae hyn yn faes anodd, mae newid amodau gwaith yn anodd iawn, felly mae'n bwysig bod y broses yn cael ei reoli'n gywir, achos os ydy yn mynd yn anghywir, mae'n gallu arwain at staff yn hawlio diswyddo deongliadol neu constructive dismissal ar sail bod y cyflogwr wedi cyflawni toriad sylfaenol o'r cytundeb cyflogaeth. Eto, os oes unrhyw gyflogwyr eisiau cyngor am ddim, mae EICAS gyda tipyn o wybodaeth ar-lein trwy llythyron a pholisiau, a mae hefyd gyda nhw'r llinell gymorth i drafod achosion penodol gyda chyflogwyr. So, o ran newid amodau pholisi a gwaith, mae'r balans yma o ran, os ydy staff yn teimlo bod cytundebau polisi nhw yn troi yn rhy anffafriol, mae'n bosib iawn byddent yn dewis i weithio i rywle arall, ond ar y llaw arall, gall newidiadau i amodau thelerau gwaith sydd wedi cynllunio'n ofalus, cynnig cyfle i ni, cyfle am hyblygrwydd gwerthfawr i ni weithredu yn y byd ar ôl Covid, ac felly mae'n bwysig iawn i cynnal y balans. Y fath o bethau yn bersonol dwi wedi bod yn adolygu yn ddiweddar yw polisïau absenoldeb rheoli salwch wrth gwrs, i ystyried shwt ydw i yn mynd i drin absenoldeb sy'n cysylltiedig â Covid. Nawr, mae'n reit glir os oes rhywun yn cael prawf positif ar gyfer Covid, maen nhw'n sal gyda Covid ac felly mond dilyn y polisi rheoli absenoldeb arferol gyda chymorth ag ati sydd angen yn yr achos na. Ond beth sy'n digwydd os oes na rhywun methu gweithio gytre, mae'r gwaith maen nhw'n wneud ddim yn addas i wneud o adre, maen nhw'n gorfod mynd i'r gwaith bob dydd, ond maen nhw yn
cael cyngor gan yr gwasanaeth tracio'r llywodraeth bod rhaid i nhw hunan ynysu. So siwt fydden ni yn ystyried hynny? Siwt fydden ni yn trin hynny o ran y polisi absenoldeb? A fydden nhw yn cael enghraifft cael gweithio gytre, os ydyn nhw'n digon iach i weithio gytre, ydyn nhw'n cael tal salwch ag ati. A mae yna tipyn o wybodaeth am hyn hefyd ar wefan y llywodraeth, ac yn enwedig ar wefan y llywodraeth, mae yna modd adhawlio costau salwch statudol am bythefnos sydd yn rhwm am rheswm o absenoldeb salwch Covid, felly mae'n bwysig i gadw golwg ar hynny. Yn amlwg, mae polisïau gweithio gytre wedi amlygu'n bwysig dros y misoedd diwetha yma. A fi'n credu i gychwyn, oedd e'n mater o rhoi cynlluniau argyfwng mewn lle oedd digwyddodd y cyfnod dan glo, oedd angen symud pawb i adre, jyst wneud yn gorau. Ond erbyn hyn nawr, mae falle gweithio gytre yn mynd i fod yn rhywbeth mwy tymor canolig, hyd yn oed falle yn hir dymor. Ac ydyn ni nawr angen edrych o ddifri ar, ydyn ni byth yn mynd i mynd nôl i'r gweithio i rai gweithwyr. Ac os felly, mae angen edrych ar y polisïau gweithio gytre o ran sicrhau bod digon o gefnogaeth a chyfarpar ag ati i'r staff hynny, ond hefyd felly edrych ar y cytundeb cyflogaeth i weld ydy'r lleoliad y person yn y cytundeb cyflogaeth yn addas. Mae un sefydliad fi'n ymwybodol o'r hyn o bryd wedi cau ambell i swyddfa'n gyfan gwbl a wedi nodi i'r staff hynny bod nhw'n mynd i fod yn gweithio gytre o hyn ymlaen. Mae cyflogwr arall wedi gadael un swyddfa o'n nhw'n renti dros dro i fynd ac wedi nodi i'r staff rei chi'n mynd i gweithio gytre nawr am gyfnod, ond dyw e ddim yn gyfnod parhaol i ni'n mynd i adolygu'r sefyllfa mewn rhyw 6 mis. A mae'n bwysig iawn beth bynnag i ni'n cytuno bod ni yn cytuno hynny yn ysgrifenedig ac yn rhoi amserlen ar y trefniant ac yn dod i adolygu'r trefniant wedyn ar ddiwedd yr amserlen. Mae polisïau iechyd diogelwch a lles yn bwysig iawn ar hyn o bryd yn amlwg o ran cynnal asesiadau risg a chefnogi staff yn gyffredinol. Bwysig iawn ar yr ochr lles bod ni yn cefnogi neu rhoi mesurau mewn lle gefnogi iechyd meddwl pobl ar hyn o bryd. Dyw e dim ond yn unigolion sy'n ddioddef, mae hynny wedyn yn cael effeithiau ar sefydliadau ni ac ar y gymdeithas yn gyffredinol. Mae yna lot fawr o wybodaeth ar wefan yr Health and Safety Executive ynglyn â iechyd y diogelwch. O ran pethau fel disgyblu, cwynion, rheoli perfformiad a diswyddo hyd yn oed, lle mae'r prosesau hynny yn aml yn cynnwys cwrdd i gynnal ymchwiliad neu cwrdd i gynnal cyfarfod, boed yn gyfarfod disgyblu neu cyfarfod trafod cwyn. Siwt mae'r cyfarfod yna'n edrych nawr? Ydy'r polisi yn nodi bod y cyfarfodydd yna'n gallu digwydd ar-lein? A siwt wedyn ni hefyd yn ddelio gyda'r ffaith os oes yna rhywun eisiau dod i gyfarfod cael ei cynrychioli gan rhywun o ran oes digon o gyfarpar TG mewn lle i alluogi hynny bod na nifer o bobl yn gallu ymuno o'r un pryd i gynnal cyfarfod ar-lein. Mae gwarchod data yn bwysig hefyd ar hyn o bryd. Yn enwedig i'r staff falle sydd wedi bod yn trosglwyddo data o'r swyddfa i adre, siwt maen nhw'n cadw'r data yna'n saff gytre ac wedyn siwt maen nhw'n trosglwyddo fe nôl i'r swyddfa, ond hefyd jyst o ran TG adre a'r ffaith bod falle mwy o bethau mewn lle mewn swyddfa, mae dyn ni Muriau Tân er enghraifft mewn lle mewn swyddfa sydd yn gallu amddiffyn ni yn erbyn ymosodiadau seibr, falle sydd ddim mewn lle gyda ni gytre, ac felly mae yn bwysig i gyflogwyr yn enwedig wrth fapio'r ffordd ymlaen. I ni wedi felly bod trwy'r cyfnod lle i ni wedi rhoi'r mesur argyfwng mewn lle. Ond os ydyn ni nawr yn symud tuag at cynllunio'r dyfodol, ac os ydyn ni'n mynd i fod gytre yn fwy yn y dyfodol, felly bod isadeiledd technoleg wybodaeth yn rhywbeth i ystyried hefyd. Mae amrywiaeth a chydraddoldeb hefyd yn bolisi holl bwysig ar hyn o bryd, a mae'n bwysig iawn i gyflogwyr i adolygu'r polisïau yna ac i atgoffau hunan o'r 9 nodwedd warchodedig. Mae tipyn o'r rhain yn codi yn enwedig yn abledd, lle mae staff yn dod mewn un o'r categorïau bregus, ond hefyd pethau fel beichiogrwydd o ran siwt i amddiffyn
pobl sydd yn feichiog ag ati yn y gwaith. A mae amrywiaeth a chydraddoldeb yn rhyw fath o bolisi ymbarelu bob peth, a mae e'n dod at wraidd yr tegwch na, a'r sgyrsiau na i ni'n cael ar hyn o bryd. A mae'n bwysig iawn jyst i atgoffa'n hunain o gynnwys ein polisi amrywiaeth a chydraddoldeb. Ac yn olaf, cytundebau cyflogaeth. Mae'n llwyr dibynnu beth sydd angen newid yn rhain. Mae'n siŵr o fod rhywbeth sydd angen newid, yn enwedig os oes na staff wedi mynd adre i weithio. Mae'n bosib bod oriau staff wedi newid, mae'n bosib bod tal staff wedi newid, hyd yn oed i'r staff sydd wedi bod yn defnyddio'r cynllun ffyrlo. Os nag yw'r cyflogwyr wedi bod yn topio i fyny'r cyflog i 100%, mae'r staff hynny yn amlwg wedi bod yn derbyn 80% o'i dal nhw dan y cynllun y Llywodraeth yn rhedeg tan diwedd y mis. Ac felly mae hynny yn cwymp yn tal, a mi ddylai'r cytundeb cyflogaeth wedi cael ei adolygu, neu o leia bod na cytundeb ysgrifenedig sydd yn eistedd tu ôl yr cytundeb cyflogaeth yn nodi i ni fel y cyflogwr a chi fel yr aelod staff wedi cytuno i hyn, mae yn newid cytundebol am yr amser hyn a byddwn ni'n adolygu pan fydd y trefniant yma'n dod i ben. So beth sy'n bwysig fan hyn gyda'r cytundebau cyflogaeth yw dod i gytundeb ac wedyn rhoi digon o amser i aelodau staff i ystyried unrhyw newidiadau. Dod i gytundeb ac wedyn i gadarnhau unrhyw beth sy'n cael ei gytuno'n ysgrifenedig, ac os oes na ymrwymiad wedi wneud i adolygu bod cyflogwyr yn stico at hynny wrth mynd yn ei flaen. Gret, diolch yn fawr iawn i ti, Corina. Ti'n gwybod yn amlwg yn bwysig yn fanna felly'r cofnodi ynde, be bynnag ti wedi cael ei gytuno, hynna dod drosodd yn glir iawn gen ti. Oeddet ti hefyd yn sôn am pwysigrwydd amrywiaeth a chydraddoldeb. Jyst eisiau denu sylw clientiaid, os nad ydych chi wedi derbyn cyngor gynnon ni hyd at hyn ynghylch â polisia amrywiaeth a chydraddoldeb. Mae gynnon ni wasanaeth, gallwch chi ddod ata ni a gallwn ni gael bobl arbenigol yn ei maes, pobl fel Corina i edrych ar rhain a helpu chi i wneud unrhyw newidiadau neu datblygu polisia fel y mae angen. Unwaith eto am y webinar llawn, cofiwch edrych ar yr cyfeiriad YouTube. Corina, swn i'n hoffi diolch yn fawr iawn i ti. Wyt ti wedi rhoi cyngor ymarferol iawn i'r clientiad a chlir hefyd. Ti'n gwybod, cyfnod anodd i bawb gyda'r feirws, a dwi'n meddwl mae wedi bod yn werthfawr iawn i bobl gael, ti'n gwybod, just cyngor sydd yn glir ac yn ymarferol. Diolch yn fawr. Hwyl.